biyag ti tao. Ti pakasaritaan ngayon tayo drama ita kat naggapo kanipagayam tayo naglingad itinagan Goria. Kastoy man ti kunana. Dir manang biyanag naimot ti asawak ani Tume. Kat dayta ti padramak kan kaita. Nagagat ngagmula-mula ti asawak na diskarte iti biyag ngem naimot. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Hoy! Hoy! Nagko na mga lakay ti kalamansi di taparagan! Ay, pumanaw ka dita! Hoy! Aseno man te, pukpukawam ditan, Tume. Ay, dayjay nga ubing nga. Pidutan na kiti dagiti agragrag a kalamansay. Ay na, di kalabaybayan dita. Tanaragrag may, sayang mutlaan. Ay, sana sayang. Tay naktupidutan no madamdama tay lakaw. Ha! Agtatakaw dagiti ang obay. Baybayan ngamin dagiti dadakkel da kay. Aganak-anak na, kalpasan na, di na may soroy na tinasayata sorsoraw. Ala, ustawn. Umanay man la, pagpupututa mo dayta. Nagbasit abanag. Umay kakideng, tamangantan. Nakagao ako. Hey, ala ka nga ala iti sidain, Gurya. Magibati ka ba iti sidain tayo tunal daw ah. Hey, Ha? kaya ti jak kayat king kakay. Tadi mo amo ti aginaw. Ti kayat mo gamin kay golpem nga ibusain. Sa nagaputan dakit, alay, banat. Ay, saan nakasta ah? Unay ka maten, basit malakan kanak. Basig nga. Ay, nagaduntubay. Ay, agdayit ka, tanaglukmag kan. Husto laag matoy pamagik, katamtaman. Ay, nalukmag daytan. Siya ka, ti katamtaman. Katamtaman dayta. Kasla iskeleton tabagay. Tanagbasit matikan kanaw. Ay, kasto, itosto apamagay. Mala, kalubam kidain da kita taraon. Tapno da pangaldawan ta, no madamdama. Nagloko kan. Jak pala na nalpas adangan. Sige, ta kalubak na gito yan. Tapno saan na may baw? Hello, Auntie Goria. Ha? Mayet? Agmano ak, auntie. Kaasyan na kati Diyos. Inso baro. Ala, sumrag kayo. Naimbag man ta nakapasyar kayo. Umay kami man agbakasyon, Auntie. Makauma mat agnad iti syudad. Isu nga umay kami man mat lumangab iti presko nga angin dito'y probinsya. Ay ketun No kasta, nagbakasyon kayo iti trabaho yaw. Wen, Auntie, nakalib kami nga agasawa. Kasta aya. Ala, agina na kayo ta, agpaalak itinyog kini angkel yaw. Ta uminom kayo iti tubog kinyaw. Ay na, nagsaya atan, Auntie. Nagko na nga ipadawat mo ti bunga ti nyawg. Mano atawin ngay nururay kung agbunga. Ipadawat mo lang, Gurya. Ay, unay kan aya. Nagado ti bunga tinyog. Uray duwalaeng ta, imbaga mat nga raw. Ay, saan? Nangina ti nyawg. Ipadawat mo kay Dain. Unay madata nga kinaimot mo, Tumay. Uray bayad ako no isaw. Sino launay na kita tataway ah? Takas talaunay ti panangbisitam kanakwada. Kanakam lang. Ngam ko na matlan prinsesa kan prinsipidan. Umay dangarod mat umilew. Bisitaan datamat Kung di bisita da, awan mat isang pweda. Ha? Tangiwat mo. Ay, paino mamidahay ti danom. Pangirarit na kita. Umay. Pasensya kayon, kaanakan. Naganos pa'y magayam ti bunga tinyog. Pasensya kayon Okay lang, Auntie. Awan problema. Di upilitin apurusan ta sayang. Uwan nga raw. Ayan gayam ni Uncle Tommy, antay. Ay na, ada di talikod ti balay. Adar aramidan na. Sige, inakman kita ay antay. Panawan kayo pa dito eh. Sige, mapankalaeng inso. Kumusta kayo, Uncle? Bayat ah!
Umay kami man nagbakasyon. Umay da kay mamut iliwan, Angkal. Angkal. Adumod ka, titarakan nyo amano ka. Word! Gamla ko na kita! Sana padawat! Manungay ti may sa piraso, Angkal. Ta, gumatangak to man no agawid kamay. Depende ati kadakkel na. Naimas tag sila itinitib amanok, Angkal. Word! Naimas na talaga! Mang tiliw tayon sa tamang parti tayo, Angkal. Sana padawat na kita. Lakaw na kita. Uwan, Angkal. Uray, bayadak ano ka? Uwan Tanay. Nagrigatag mo at tinartarakan na kita. Insaw. Awan, tilibritan. Nagloko kan? Apay nga pinabayadam ti manok nga pinarti ni Insaw. Kay, alangan alibray. Umay dala nga roda nagpabisitan. Nagalas at talaga ti ugali malaklakayan. Di ka laagbay ni ti kastangar aramidam. Awan ti rumbang nga ibayin ko. Ta sa anak nga agtatakaw. Sublime ti imbayad na. Apay ko mga isublay. Nagngina ti manok ita, gurya. Pangbisitam kumamat kadakwada Umay da ka nga ron mat iliwan. Adulamay. Umay da magirarit ko namki di Mala, hindi kita aglutom itin na pawi. Di mo manin adwan ti lutom Basit lang ti lutom. Tapnosan na maibos adagos ti bagas. Anti, ayan ti asin kan man ti kayo. Da kamin kaniinso ti mangluto iti sidaan tayo. Ne, ayan dagitay asin kas kadamanti ka ngay. Awam dito yan. Pangikikan nyo ay anti. Dito'y laang meti ayan dagiti asin kas kadamanti ka. Amangan no nalipatan nyo tinangikan nyo. Awam dito yan. Pati tay asukar kan kape. Awam dito yan. Ala, sana bali anti. Inakla gumatangon di ta store. Siyakon, balasang ko. Sige nga rod anti. Adto'y ti igatang yo. Ay, saanin? Siyakon. Ada paggatang ko, balasang ko. Ay na. Ay na, anak. Unay madagiti ako tunin, aya. Apay, di ka makaid na. Ay na, makaturturog akong gurya. Kumanuti ka. Nagadungarot ti kuton dito'y idata, tumay. Nagkapon nga tadagiti ako tun, aya. Makutkuton tamatay. Anya? Mabiit man laang takita ti paggapgapuan dagiti ako ton. Adda magayam ti sapsapulak nga sukad dito'y sirok ti kama. Kandagiti asin. Aglalawak din dito ko Wan! Indulin ko dita. Taibusin mo dagiti sa ngailim. Anya? Grabe kan tumay. Nalabas a kinaimot daytan. Sana ka naimot. Nainot lang. Mangirarit na kita, bisita. Di mo irwar na kita. Tapno gumatang da, iti usaran da. Anya? Di da kay dagbay na. Umay dagpabisita. Umay da magirarit. Kat nagrigat ti biyag dito yung lugar tayaw. Jack amuki ka. Mangibabay ti kasta nga ramid mo. Amom tumay. No naimot ka, narigat asumangbay ti grasya king ka. Ngam no naparabor ka, ad-ado ti bendisyon nga umay king ka. Adula amin da ita. Amom gorya, may mayat tinainot. Tanudumtang tirigat, di kan tumawanan. Kinaimot mo nga rotyar aramidem, saan a kinainot? May na, isumod lang isaw. Maibagay launay king katinagan mo at tumay. Baliktadam ti tumay. Agbalin nga imot. Tumay nga imot. Excuse! Napunot ti kaldero ay gamkaw! Excuse! Ni. Apay nga inyunod mo dito siliti. Linutom asidaan. Wen, dito'y tamangan. Agluto na mo titi si Danda. Ay, nakitakit Anya kamiteng. Nagalas ti kastangar aramidin. Mala, ikakidyalaan ng tayin na po'y. Kan mangalakan iti plataw, tamangantan. Ibagam iti kaanakam. Tagluto da iti kanenda. Mayet, pasensyaan yun no, anyaman ti madmadlawin no. Makitkita yung nga ugali ni Uncle Yu at Tumay. Awan problema iti daytanti.
Siyak ti mababain gapo iti naramid ni Uncle Liu. Amok anadlaw yo ti kinaimot na. Ay na, di da kami pagdanagan, auntie. Maawatan mi ni Uncle. Anya kayo mo tiyang asasaw. Nagrarawat kayo. Awan lang ano ng tiyararamidan nyo dito'y balay. Nagrarawat kayo, bay. Ay, just kay salay! Ni, agong ungot mo ni Uncle. Kwa. Kasta na nga raw. Kaapan na ultimo dingwan. Awan pa'y serbi yung asaw. Uri ang isang pad kayo lang kumamat iti maano pa niyaw. Awan mate. Simbang pad kayo dito'y balay nga iba-iba. Puno saka-saka. Hey! Ala, umaykan kaanakan. Mapantay ijay likod ti balay ta. Naparpariir ti angin ijay. Agawid kami, ante, angkel. Agyaman kami iti panang pasangbayo kada kami dito balayaw. Yaman payapaw. Apay, nauma kayon insyaw. Mayet. Saan, auntie? Nga magtrabaho kami. Naibusan ti bakasyon mi. Ken wen gayam, angkel, ante. Ikanda kayo iti kwartayo. Adtoy. Ay na, saanin? Saan kami matngag daw-dawat? Ay, yag mo insaw. No saan akayak ni antiyaw nga awatan. Siyak ti mangala. Tumay! Awan kiti babain mo Kalpasan ti inaramid mo. Alis to ka nga mangawat itintid da kwarta. Ay, Nagorya. No agbain-bain ka. Agbisin ka. Suruwam ka day ti agalibtak no may papan iti kwarta. Ne, adda tao. Yung kalukatan tiri daw. Tama nga no nagsublay dagiti ka anakam. Ang mga no dapay itid da. Ay, nanti Gorya. Umaya, mama. Makiturog dito balay. At umaya kagpalamisi. Ti ulaw. Katuna, samanta, kaanakan. Ngam amuda na ng kantatang mau nga may kaditaw. Wahang nanti Gorya. Nagpakada, Nagapa kami nga minitingapsat kaw. Ang mga numalawanak, isopin manawak iji balay may. Sige, umay kalata diti balay, kaanakan. Apay nga daka si kasamanta, asam-samantong. Alamat niyang kat. Sanak matasamsamantong, Umay payla ka no makiturog, ta nagapada iti kabsat na lakay. Unang kal, siyak taglutaw, aginaw, aglama ka naglinis. Nagagutak ngaglinis ang kal. Linisak pa'y ata namurang nga gungyaw nung kaya iyaw. Kanda kita namurang nga kukuyaw, dalusak da kita. Awan insang patmaw. Mawanang kal. Ngamsa na balita nagagutak mat. Ikarok ti kanag. Aramida kami nga iparamid yung kanyak. Sige nga raw. Mapantay jay talon. Agparaspas ka, jay tambak, samanta. Ay, lakay. Saan atila ipaparamid mo kini samanta? Ay, tapno da serbina, makiturog dito'y balay. Iswa pagtrabahuin ta. At daw, iti ka na, samanta. Ha? Anya mo to'y pasidam kanyak ngay mangkal, may? Ulo ti tuyo to'y sidak. Upat nga ulo ti tuyaw. Nabambano ka nagtrabaho? Kastoy laang ti sidak? Nagbasit patin na po ikaw? No, di mo kaya't saan lang, samanta. Nagsaur ka magngalakayan? Karnita sidam ngam, ulot tuyo kanyak. Uray, tasamsamantong kamot lang. Uray si itpay kidiak at si dama. Diyak kaya atan timangan? Saan di saan? Uy, antay. Anya da ito nakabutilya di tao. Ay sus, di mo pakibiyangan day ta sa bidong day ta. Pag-spray iti mula, pagpatay iti igos. Ay? Sige nga raw, antay. Inak isublay, iti nangalaa. Samanta. Ayan ti kapit ngay. Darasam Umayan, angkol. Ay, nagbayag ka mo nagunggunayan. Samsaman
kalanga, paisaw. Wine! Sa antungak. Di takay man langay. Ay, samsaman. Sa tao. Ay, anda ikaw. Nagsakit tikan ko, Gurya. Matayaksan. Ha? Anyat mapaspasamak king kantumay. Ha? Aglaputan mo tangiwat mo. Apa yan, tumay? Ay na! Samantha! Umay ka man! Kasta tirong magkakwanan tay. Ha? Apay! Samantha! Inigkakitis pinangam ba silang man? Anya! Ay na! Apay nga Samantha! Basol na antay. Kanayon na mga min ngay baga sa tungak. Kano pa kananak? Ulot tuyo ti kanayon ngay pasida na kanyak. Isuabi na. Anya! Ala, tulungan na! Ipantad yung ospital na uncle mo! Entaray mi nga rod dasawa ki ja ospital. Kat agyaman ako na iti Diyos tanaispal ni Tommy. Saan mi matad nga indarom ti kanakak tadakat nga rod diferensya ti panunot na. Nadidigran sa ti asawak, tamanipod na pasamak ti kasjay kan kwa na saanan anagim imot pay. Alakastan, to'y pagayam mo, Goria. Bueno, papagayam, di tamanan, tinagpatinggaan ti maisa pa kasaritaan. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! In your nose para iti script ni Jenna Almoite. Agiyaman kami, iti kanayon ngayon kay panagdangag, iti drama tayo, ama ng biyanak. Diyos tagnina, kada tayo amin. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tayo manan ni drama itakot, naggapog ni pagayam tayo, asanyata. Wano naglingad itinaga na sanyata. Kasto iti kunana, dir manang biyanang, at dakabsat ti amak, abaak, abalasang. May sabala iti pagnanadan may. Iti family house datatangko. Iso akap balay mitibakat abalasang nga ikit ko. Sana maawatan ti ugali ti baak nga ikit ko. Tanudad duma nasingpat. Ngam no maminsan natangsit. Nulabsan tag sarita. Kasla adabagbagtit na. Tadatay tiyempo nga gungungat nga wamot gapgapuna. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Sanyata, apay asino man dinagusar iti sabaw? Ni, anya asabon antay? Kitay, batso pa? Nagdugyaw, kabubuaw. Diyak amo ante, tasabali mo ti sabon ko. Sigurado ka? Wan ante. Nitatang mo nga ron ano kasta? Nagdugyot mo't dadya nga amamaw. Di na amo adalusan ti batsok, numalpas na nga usaran. Ay, sa anak pa na nagdigdigaw. Nagdiram usak lang, iti talungal daw. Kate, anyat kaya't yung asawon ngay. Siya, ti akin urmaut, iti na imalamal iti batsaw. Tapno ibagak kada kayo. Isyak! Ha? Kaya ka ba, guys? Kate Wine! Isuasaan asyak ti papasulin niyo. Ay, ala, husto daytan. Umdas tuman na pagapaan yung agkabagis daytan. Ala, gumatang akto ni ti sabali abat soap. Sukatan tay ti sabon. Naimbag nga oras mo, sanyata. Ni, si ka magayam gari. Sumrag ka ah. Agyamanak, sanyata. Umay ka. Aw. Di yun isiratari daw. Apa nga isirayaw? Tapnaw, awan makakita kada kayong agtsarita. Tapno maaramid yun ti kay kayat yaw. Ha? Ala, pasensya amon ti ikit ko gari. Agtugaw kan. Agyamanak, sanyata. Imayak, taumay kumanin amwen, no, adamot lang namakin ka, sanyata. Kunamit lang ka ba ulandan kay pamilya? Ay, awan lat amukaw.
Daytan tuman at daw-dawat iti kwarta kinitatang nanti amo na nga ramidan. No ag pamilya. Ha? Adan samot kap-apa ni Antem, sanyata. Ay, tinasaya at umay ka. Mapantay di balkon. Tay di man lati pagsaritaan tan. At dapay kwartam, sanyata. At dapay matatang. Ibagam, no kasapulam ti kwarta. Takal alak ti pensyon ka. Agidolin ka mat, iti pensyon mo kabagis tutoy. San apuro intod. Ha? Katsi ka mat, san yata. Agtrabaho ka, tapno ada kwartam. Di ka mang namnamalatan, itid ni tatang mo king ka. Si kaki di ko matimang tid iti kwarta na ah. Wananti. Adan trabaho. Iso na lang tayo no may alawas pa amang rugiak. Nasaya at mat. Rumbeng lang agtrabaho ka. Nang runakit sumayat kan. Di talag papaaram ti kukwang. Madamdama, agsikog ka na balasang. Sige. Inak pa'y gayam isa lapay tili na baak. Panawan kayo pa'y. Layla, kabagay. Saan kumamot akas na ti panagsasao, medya ka anakam. Tamangan numasaer. Isakit mo ah, taanak mo kit nga raw. Madamdama, gumura, di ka anakam kin ka. Ay, awan na sakit bakrang ko nga oray gurandak amin nga tao. Bibiyang ko kuma. Apay ay akas ta ka. Kasla karurod mo amin na tao, kabagay. Kasanaw, awan pa'y nasaya at nga ramid dagitipada a tao. Dayta nga anak mo, sumara itay. No adamang sarungkar alalaki king kuana, kaslan na silyanan di upod na. Saanan ang makatal na. Saan mo takas ta ni sanyata ah? Saan nga? Anak mo nga main, iso nga isakit mo. Ngam uray po utam tiyo kunak. Aganak to abalasang di anak mo. Gapo iti kinaampang na. Anya? Kinapudno na tatang. Laplap dakla ang tibagik amang sungbat ka ni auntie. Tay pagpagapok iti panagantimi. Dakkel na tati respeto kan kwa na tatang. Ala, paspasin siya amaw ni Antem. Gagangay siguro iti bakit abalasang. Nalakang agong ungay. Uray kumaano at panggapuan ng agungot. Ngam saan? Tabiglalatan ng agungungot no kwa. Ay, uwan nga raw. Kasjay siguro ti baak. Bakit abalasang? Ay na, uray bakitak abalasang, tanaragsaka. Ha? Happy ak, na uray awan asawa. Ha? Nangag na ti imbagayo tatang. Bay amamanggag na. Agpaiso mo na bakit abalasang? Umaya man ang sanyata. Tumaya man ang nag-aaral. Sige, agtugaw ka amboy. Agyaman na ka. Pasensya ka. Narabya na ngay may. Sanyata. Nininig. Apay ngay. Inigdam na magtisilaw ang sanyata. Ante, di yu idipon ti silaw ah. Nagasterte kuryente. Nagpaarom kayo. Aldaw, saan arabi eh. Ha? Tanalawlawag. Maturuki din. Ni, unay mo't ni antin. Apay ayakas na dahi anting. Sanyata. Tunggal lumayak. Agpupulaw. Kasla di na katiyo may ikaw. Saan lasi ka ti kaskasta na amboy? Pati dagiti kakaduam amang sarsarungkar kanya. Iuna yung ngay. Nagsip ngay jo. Kasano makita tinapinda sa rupang may nakastan. Iuna yung mga dati. Mabit lang tayon ko ti silaw amboy ah. Di mo isilaw dayta. Sayang ti kuryente kunak. Di dak pagpungtutan. Saan ada kayo ti agbaybayan iti silaw? Apay sino yung tagbaybayat iti kurinti yun. Sanyata. Da kami kan ni tatang ah. Mga lagayam. Kutsay pari ng timnay. At dan sa mabagbag din ni Antem. Tangiwat mo. Baka mangag na ka. Kiti sumay. At dan sa mga minbulan-bulanin na. Uray ba akak? Wano ba kitak abalasyang? Tanaragsakak iti kastaw yabyak ko. Uray awan asawa. At least, happy ak. Nay, agkakanatan ti bagbagana. Sanyata. Bagti at talaga to. Tinasaya at baliwam tulaang hindi sumarungkar amboy. Saan nataasar dengan apang panggagan ni Auntie Layla aging gadi ka agawin. Nyamot tan. Nagadayo pa iti pinagnangay mayo. Tanda ni 2 oras ti pinagnag. Yung agawid ang mga lagayam adalaws. Pasensya kan amboy ah.
Narabyan ka mga aming nga imay. Ilipas ko pa yung amin tinagsibog iti garding ka. Pinmay sa talaga amot arabi iti panang sarong ka iti balasang. San aya? Wen, ngam ni nga rod anti ti problema. Iso pasensya ka namboy. Sige nga rod Sanyata. Ibaga mamait, kadagiti lalaki amang sarsarukar king ka, siya nyata. Tasan atila pag-isisbwanda, nagangsyag di ta parangan. Ay, kastaya ante. Nagangsyag iti parangan, at pasikat kamat unay nga main. Uray saan da sa nga umay agaram, kat ay ayabam ida, pilpilitam ida nga umay. Tapno makunalang da agaram king ka. Ni, sana pud no day tante. Aho, de ka man, style mo mait nga babae. Pasikat! Ay, anyan. Ay, apo. Ikanak ko maapay iti atiddo ga pasensya. Tapno jak matutupan ti ikit ko. Ahaw! Naggasat kik di day a babae Taadalat ta nang itakder king kuana, uray kabitira. Day, asino man ti kaapa maun ka ba guys? Awante ka apa, kasurong kulaang. Asino aya? Day tagarampingat nga karuba Day ta sarampiang akabitira. Nakalaslas-tog. Gaputa da nang ikasar king kuana, nakalaslas-tugan. Agyamang kidia, taadalata ng seryoso king kuana. Apay aya. Anya tinaramid na kin ka aya ka ba guys? Naglastog nga raw. No lumabas, kaslawan tao malabsan na. Lumabas akpay, di na pa'y kunamay. Masuronak. Anya? Kadi nakasiguro nakita ka ba guys? Ay, nakita nak. Imposible Nagdadakkel dagi kakaslabiga o matana. Di nakitaan. Malaala. Sana tila pagpupudutan. Tamay stress ka laeng. Ay, uray kastoy abakak. Uray kastoy abakitak abalasang. Tanadalusak. At least, naaywanak ti kinabirhin ko. Nasinawak latta nga uray bakita ko. Uray awan nubyaw, wino asawa. Tanaragsakak iti kasti abyak ko. Happy Kahit kasta nga rod ti hapay. Kanayon nga agmuryo, kanagungay. Ti makuna na ragsak, wenno hapay. Katay awan kagurgura na, wenno kapapa na, kabagays. Masuronak nga rin kadagita babae. Gaputa da nubyo kan asawa da. Ipalastog damit tayo. Kasla paapalan da, tikunada. Ay, panunot mula ang dayta, kabagays. Ay saan? Mabasak ti panunot, ti tunggal tao. Amok nga uyawan da. Gapu iti kinabaak ko. Jaklapalan da kita tattao. At least, matayak anasinaw. Ngam isuda ngay. Matay da asi babasaw. Pwe! Kabagays. Ay, problema mo da dyan nga ikinisang nyata, Uncle Karding. Tunggal pasyarik, sumanaw. Nalingag pangag. Guyong jo. Asino nga ikid na? Ni Layla? Unangkal. Gay agkras kanya kiday. Ay, Wayne. Iksmun sa mo da dyan, kal. Wag, dual daw lang ang naging GF ko na dyan. Anya? San wag sa sao? Kunang madla na sino asanta? Kasla sino a birhen? Oh, berhin nga. Nukasta? Saan man nga akin dadalos na iya babae? Tamok ti kinatao na. Kuno na ganun tinagbalin na beef na. Ngam sininaan na ba'y? Anya? Apay nga rin na magsasao, kasla kadalusan. Mulong samay. Oh, pat-pat yung ba'y. Siyak ti makapanagnag kunak lang aruday, namboy. Siguro, no armag na jay, aklunin na kadagaws. Ha? Adama asawa mangkal. Armam kiiday. Ay, tistingag lang Yak mit serious wine. Agpinos tata, amboy, kanakan. No Danubyo na jay, sana ngagpupuno. Anya? Iso nga agpupuno na jay, tabakit apalasang. Ngam no Danubyo na. Ay, sumingpit Taddanton inspirasyon na kanakan. Kaya't mau, padasag nga armay, namboy. Ha? Inton mamon ni antay. Narigat ti maong tanangkal. Ay da, siyak ti makamaw, amboy. Agpinos tata, aklunin na kadagos na jay. Amagan pa ikidino kawiwitan na kadagos Nga ta? Ay sos, win ko naklangarunain. Sige, agpinos tata, may saboryas.
Mayat ka, ambaw. Ha? Sige, Angkal. Apay nga inayaban nak dito waiting shed, Karding. Rabiin. Umayak agaraw, Layla. Huwag ko na mong dadatan. Ha? Ala? Apay nga arman nak. Kitadan asawam. Yak kayatin na yay. Sika, ti kayat kumanay. Sinak ni bakit ka, taaklo na na. Ha? Sigurado ka? Huwag. Wanya. Huwag ko na mong dadatan. Mayat ka, Layla. Kuha. Uwinin Karding. Yes! Adan buryas ka! Buryas na! Ay! Wah! Unak! Adan ton buryas ka! Agtarakinak to ni ti buryas. Ta pagkasaranta, numabalwa. Anya? Asino Karding? Anak ka? Ni Tata Karding ang ulitag ni Amboy nga agar-aram kanya. Nobyo ka no ni auntie. Anya? Ay naglokaw. Apay ngay, kit adda asawa ni Karding. Ay na, bagbagaan nyo ni auntie, tatang. Wan, takasaritak tuman. Di ulapdan ti pagragsakak. Apay, biyag yu ti biyag kaw. Wan ngam kasanaw numaamuan ti asawa ni Karding dar aramidin nyo iti asawa na. Agbasbasol ka iti kastangar aramidan. Uray agbasbasula. Kadinuminggo akmet amakimismisa. Kaya't asawan day ta. Uray agbasulak. Taadda time ko amapan agpakawan iti nagbasulak. Anya? Okay ka nulaan ti agbasol. Basta akid daw ka iti pamakawan iti apaw kabagais. Anya? Nagkunamot kin ka? Ni Karding. Gyaman tinaklon nakmadlangayin sa nyata. Kidawag ko mga rudan di pa nagkasartan. Ha? Ay kat pagsasaritaan tayo na kada tatang. Sige, dumanon kami nga rudan sa nyata. Ibagak ka na itidadakkel ka. Kahit nalawag nga rudan ti saritaan. Okay kada tayo amin ti pizza ken bulan ti kasaryo adwa. Amboy, sa nyata. Wan tatang. Wintatang? Ahaw, no siya. Uray sa anak ang maikasal. Tanaragsakak iti boyfriend ko nga uray ada asawa na. Nay, anyat sasawam di ta ka ba guys? Masurunak nga may. Takasla paapalan dak. Gaputag kasar kayaw. Paapalan dak ti kunayaw. Ni, saan da kayo matapapaapalan, auntie? Ahaw, agin di kayo pailaan. Amok papaapalan dak. Taada mangikasar king ka. Idinto ta siya. Dinak mabalin nga ikasar ni Karding. Taada nga rod asawa na. Ngamuray, tanagsinadan. Naragsakak latta, tatles. Adala ta mga ayat kanya. Nga oray sa anak ang maikasar tinubyo. I am happy latta. Mala, ingka ituloy yan, dar aramida, medyo kusina. Tamangan tayon. Awan mang papaapalkin ka, kabagay. Sinakaw ni Layla. Tadamot buryas ka ang kanakan. Anya? Kasanon nga ni Nana Layla, angkay. Ay, makamumot na. Kunmay sa, naamwana niyan time. Inapa-apa idikalman. Isuasar da nga ako na ito nga aramidag ambaw. Ay, ala, angkay. Kasarita yon na imbaga ni Nana Layla. Tamangan no niya teramidin na. Day, kanyat sang-sangitam ka ba, guys? Awan, di na kasasitgan. Tamangan no makadurabak iti subsub. Payaya. Kanyat problema. Day jaya Karding salawahan. Ida pala ni Bakida, sininaanak matin. Rumbang laan, tikas dyan ngay naramid na, kabagay. Nga bang, sana may parbang tararamidin niyo. Mala, agsagana kakiday. Tanay, intong bigatan, ti kasarda sa nyata, kinambaw. Jak dumar ay, pumanawak. Tapanam ngay. Basta pumanawak. Agawin nak inyo lugar na gindinadakkel ta. Inak tarimaanan ti basit akal kalapaw ijay. Ta ijay akaw ngang naayt. Apay ngay. Awan mo't mang papapanaw kin ka dito. Ay, kasarpay mo't ti kanakam. Wain kasar na.
Ngam amaw ka paapalan dan tuman ti taon. Maditirik na ka mapapaapalan. Isu pumanawak lagay. Naimbag iti papanak. Tawan manguyaw kanyak. Awan manguyaw iti kinabakaw. Ken awan mang papaapal kanyak. Anya! Pimanaw nga road ti ikit ko kat manipo din sana na nagsubli ti family house da kada tatang. Nagkasar kami nga road kanya amboy. Kat ita adanupat nga nakme. Pasaray sa rungkaran mimet ni Auntie Laila. Tag may sakit nga rodan nga agbibiyag. Kat uray kasano ti panangawis me nga agsublin iti balay me dinan kayat apulos. Alakastan, to'y pagayam mo sa niyata. Bueno, papagayam. Di tamanan, tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam tayo asan niyata. Dito'y drama tayo. Manang Biana! And your nose, paret script ni Jana Almoite. Agiyaman kami unay, iti kanayon ngayon kay panagdangdangag, papagayam may ida. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti pakasaritaan nga intay drama ita ket naggapo ken ni pagayam tayo ang naglinged itinagan a punggok. Kastoy man ti kunana. Dir manang bianang. Idinatay ti apong ti asawak, ado ti kaugalyan dagiti nakay kamangak, apakakatawaan ken pakasurunak. Ngam kapilitan mo't nga rod ngagtong palak, tay pagpagapok iti asawak. Ngam iti dayta nakita kadakwada, na ikanak iti idea, amang gundaway, iti mismo, wano kadag iti mismo, akatugangak. Rugyak nga rudan, ti agsalaysay. Punggok lakay, mapan kakano iti abay ti lungonday di apong. Ha? Apay aya, Marina. Ay-ayaban na kaninanang. Ingka itsayan. Tapno di daman agungatan. Apay kano aya? Ingka kano agsangit. Kalkalpaskulan agsangit. Anya kumatsangita ngay. Basta mapankan. Di man urayan nga agungat manandananang kantatangkan ka. Darasam. Ala, wunay. Mala, agsangit ka punggaw. Jak pa'y nakita ti panagsangit mo manipod na tay ni inang kaw. Ha? Kit nagsangit ang may idi namin sang aldaw, nanang. Ay kaulita ma. Tapno maragsakan niya pong yaw. Iparik na yo mata amaladingitan kayo iti ipapanaw na. Anya? Apay masapol pa ilaya day tananang. Kit nagsangit ang aruday. Jak nga rod nakita. Ulita ma. Ala, agsangit kan. Tilay paparamid yung mga nanang. San mo takas ta dagiti dadakkel ko hindi natay ni apong may. Sumanaw ka pa lang, punggaw. Agtungpal ka kiden. Ita lang matapagsangitan da ka. Sa bali ti kaugalyan yo, sa bali mat ka da kamay. Masapula sumurot ka iti kaugalyan may. Tanay kamkamang ka lang. Ay. Sapay jak makasangit ita, nanang. Basta pilitam. Mala, pumanawak tapno makakonsentrate ka. Inakagtugaw. Just kim, tikas tal. Kaslaubi nga dito yan. Tilay paparamid na kita katuga kanya may. Ay. Kasano nga, makasangit ah. Isa nang mamakasangsangay. Just kim, tikas tal. Uy, punggok, agriing kan. Bumangon kan. Mapantamanan di tabalay dananang. Intamanan bantayan ti lungon day di apong. Si kanti mapan. Dituyak pala balay. Tilan to man ipapaaramid na nanang kantatang ay makita na. Kaslaklaw, bingiti pampamayan na. Awawatam latay idan ah. Takas tamang nga ruti ka ugalyan may. Sumurot ka latan iti ibagadakan ka. Uray ta maitabon ton ni apong inton bigat. Ala, mapan kalatan. Umayak tulat ta di talamayan inton maitabon ni apaw. Ay, day! Nang tingigaya!
Idulin minti bangkay mo, iti pakaidulinam. Nasakit man nga manyangay, awan mabalinan may. Ay na, inang ko ay, idulin minti bangkay mo. Kandida kan makita iti oray ka, anuman. Inang tingig, ay. Bakaw! Mapantayon! Ay, ang glisi ka dita, tabagkatin dan tilungon! Ay na, inang ko tingig, ay. Ala, umuna kayo na rumwar! Marina! Punggaw! Ta sumaruno ka may kaninanang yaw! Uwan tatang, umay kan punggok lakay. Nalipatak mo tayo sinturon ko. Matintin nagtipantalong ko, Marina. Ay, di kay tumanalyaw, Punggaw! Dakas! Ha? Nalipatan amin tayo sinturon ko, tatang. Ay na, dakas tagsublay, no nakarwar kan, kandi ka tumanalyaw. Kay, kasanong arot tayo sinturon ko, ngay nanang. Matintin nagtipantalong ko. Tayo takag tangtanggal iti pantalon ng tararamidag. Aging gaya kampusan tao. Ayawan na, madia. Agsubliak, tatang, nanang. Abay, kayak now, ti sumaruno amatay, Punggaw. Anya? Baybay amon ta sinturon lakay. Adaas pili dito'y bagkaw. Ha? Lamaw tayas pilim ta pantalon mo, punggaw. Hoy, Punggaw! Apay nga umasisim ka dita. Kalkalpas ti tabon ni Apong yaw. Umanisim ka kideng. Ha? Kwa? Adala ngamin nalagip ka, tatang? Makakatawa, kiti nakita kita nga. Hoy! Dagis tumisam iti makabulan. Anya? Minatayan tayo. Iswa masapol nga ipakita tayo ti panagladladingit tayo. Numabalin pa'y kidiyakit. Ore agsangsangit tayo kumagingay ka. Anya? Ika ang tangiwat mo, Punggaw. Ika ngumanirsi di ka. Ha? Ay, sinalbag ka, Punggaw. Just kay ka ba? Anya nga tati mas dakdakas nga raminan. Di umisam. Wino di agsaw iti sinalbag. Kas ka na just kay. Grabe mo, nakita na kay kamang, ha? Punggaw, di mat, adda nang isit amanok yaw. Ada nanang, may sa akawitan na yay. Inga tiliwan ta partyan tayaw. Ha? Apay aparte ngay nanang? Agor-igor ni tatang yaw. Inamamlingan sa day di apong yaw. Ha? Paborito na ngamin na manugang ni tatang yaw. Anya? Ipartan tayo, tapno masukal ti daga sa mapasamag kang kwana. Katagimbagan. Nagadumot ti manok yun nanang. Diyay nga rod nang isi ta manok, ti kasapulan. Tay nang isi, taginggay ti saka na. Kanay, awang magkasta manok may. Sige nga rod nanang. Mabitlayan, tindak tiliway. Sayang pa'y daya manok ko, bakit? Kakaiso na nangisit ang manok ko na ijay. Ngam na parating. Ala, baybay amon day jay. Masukatan tula kay. Pagbigyam latanda na ng kantatang, takastaka nga rin tinakaugalyanda. Nagadoke nga mo na ngay. Kung kunalan sa mo ilang tikas jay. Tapno makasidaday ti manok. Unay kamutan. Apay, anyat pagkit kita am kadanan ng kantatang, rupat manaw. Nangisi nga rin mati kasapulan da. Ado ti manok da, no talaga makasidsidada. Kahit, naimbagan ni tatang. Diyak mo, tadyak pa'y napandita balay da. Sa pa'y binukudan dati karning manok. Di da pa'y nang ibingay. Inyatang da nga rod. Kasano kumangay kandata? Inyatang damay. Kasta matimbaga ni nanang, sanaya. Diyan mo manumot ti kas kadakwada. Itala makapuotak iti kas takaugal yan ti tao. Yakpat yan da ita. No si kaa. Ngam sa bali nga rod mo dagiti dadakkel ko. Iso nga awatam ka dilatan. Bakit? Kita na itaw. Ha? Nay, siping matabagas ti aba da ita. Nangalaam. Nakalik Kinalik nga mina tay bagas ti abata. Kit adda nakalik akastaw. Ay, sos. Da ka sa partahan da ita. Masapula masukal lakay. Win nga raw. Iso nagnervyosak. Bakit? Marina, Ponggok,
Imay kamay ta, ada na patag nga ibaga, amay kada kayaw. Anya day tananang, sikan timang ibaga lakay. Di ba't adda tay tarakan mo anang isit ababaw, punggaw, wuntatang. Apay kaday, gadangan main. Wino sukatan may iti puraw ababaw. Adda baboy may, ngam puraw. Kat nangisay iti sapsapulan may. Ha? Ano nyo mananaya tatang? Nakakaliak iti siping abagas ti aba. Kat masapol ngay partan may. Iso agatangin may iti baboyaw. Wano saan? Sukatan may malang iti baboy, hanggang puraw. Wah, mayat ka wano saan? Punggaw, ibagam no, di mo kayat. Tapno makasapol kami iti sa balay. Wan ko namon lakay. Sana balit a sukatan damot. Wan, dakdakkel pa'y tayo sukam may ata. Dakkel di puraw a baboy may. Tayo kadakkel ang titag may. Ang gado, kaya nga muna gito, yay. Grabe damay. Ramidin damot tijak kayatan. Oh, Punggaw, napauli magkamutan. Mayat ka wano saan? Hey, kitwa na, tatang. Nakadunto mga artida jo. Para kas lang agpartidan. Iso nga rod mo tinakaugalyan damot. Respetuan talat taidan Respect. Amom mat anarigat akong kontraan dagiti dadakkel ko. Ay, Kan may sinukatan damot. Saan damot adinawat? wina. Narigat tagsapol iti nangisit ababoy itan. Manmanon ti nangisit ababoy iti lugar tayo. Ala, masukatan to lakay. Nyak kukuha ang bakay. Awan, agbasbasa aklang iti libro. Ilad ko man nga ro dito iso pa. May met ti maturog no, da ka mang bantay kanyak. Ay, una yan. Ala, agad kalat na ditan. Ay na, mapan na talagang diturog ka. Ni. Hoy. Nakaturog kan punggok. Ni. Agur-urok ka matan lakay. Hoy. Ha? Apaw, sana? Sana, apaw? Saan? Ha? Di mo lain ta sawak. Kunti puro baboy na nanang kantatang. Di mo lain. Uy, punggok. Di mo lain. Agreeing ka man. Punggok. Hoy. Ha? Nagbit ka man nakaturogan. Nagtagtagaynap kan sapay. Uy, nga ron ba kahit? Ay na, naitagtaginap ko ni apaw. Sukunin nakakano nga po ko na. Alawin na tay buri ka baboy na nanang kantatang. Uy, punggok, dinak man rabakan iti kasta. Ay, saan man? Agpaisot ibagbagak bakit? Sukunin nakakanaw. Isuasaan kong kunak. Ala, jak pa'y mat kaya timatay At inasayat, ingkay baga kadananang kantatang tinaytagtagainap kaw. Sige, hanggang kuyogan na ka. Mabutang nga. Ay, anya baboy talalaan na. Purawan nung nangisay. Burik mo dayay nanang. Hala, ay sos, tay buri ka baboy tanay jalakay. Mala, parchen tayaw na jay. Tabangan wag parparik na laang. Ay, huwag nga raw. Sigurado ka, tay burik tinatagtagay na mapunggaw. Amang ano kalakyan na puraw. Kabayan namin na baboy mi dito balay. Ada kayo tay kalakyan ngayon sukad may. Jak amuno ka ba yan, uno kalakyan. Basta burik mo nanang. Ay na. Jay baboy tangarod alakay. Mala, parchen tayaw ti burik ka baboy. Dakay sa partaan da ita. Jak pa'y kaya't namatay ti anak ta. Bakay! Namati dadagaws. Talaga gaya man, nakaugal yan ng tigas Jejo. Mabawi ko nagitipin artida din yung ikaw. Ay, amo kong taramiday. Naglaka magaya, may alis na lipospos, nagita na kay kamara. Nay, naglukmag magayam ti kalding yun, nana. Ay kuwala ta. Duti ka nanda ditoy.
Apay, di yung ila ko titadumakal din yaw. Ay, saan? Naimbag lang nga, day pastor ko. Ay, una yan. Naglulok magdamot tayo. Sige. Agawid ako, nanang. Kilaat mo ta maditirik na ako. Ha? Alay, apay ngay. Jak amuman, nanang. Kaslaglamina mo tayo. Sige, nanang. Agawid ako. Ala, apayan ngay lakay. Anyat mapaspasamag kan ka. Barangin to naglamina pa kahit. Ni, saan ka matanabara, punggok? Iti nga ro nagkuti na bara ba kahit. Anay ko, nagsakit ti bagbagay ka. Anyat tumaram ngay. Aday wandak. Panawandak, aday wandak. Apayan, anyat napaspasamag kan. Kas kalagam ang mangawan. Nagaduarorog ti makikita pa kahit. Nagaduda. Mapit lang tayo pagtanan ng kantatang. Nakapagputang kamat. Ay, di wala ni tatang. Pangasiyaw na. Kapapagaw ka ka diyan talaga. Nagaduarorog ba kahit. Alain da ka ni tatang. Kanya'y nalok magkakaldaing. Kapatanang kamat. Inakaya pantanan ng kantatang. Namati ni Marina. Solmanan ti sino kas kasaraw. Naihimas ti pinapahitan di kalding ko naman. Apay kaya nagdadakis mo ti may tagtagainap mo. Punggaw. Uwin nga ron tatang. Diya magkati ka kasi tagtagainap. Awan mabaling ko Tadi mo mapili ti tagtagainap ay. Mala, bumagong kagaruday. Kagigop ka itidigop ti pinapaitan. Uwin tatang. Nakapsotak ng karikarigatak. Mala, punggawk. Agpapigsa ka. Woy! Mano kilo te order makarnit baboy, paray? Oray, 10 kilo pare punggaw. Sika ngay mo, tatadalyaw. 5 kilo kanya. Sige. Yag kunto no may alawas. Urayan yaw, tay deliver kuntaw. Nagagat kamot tingin. Nagadayo ti lugar yun ito paray. Ay, kasta talaga ti business, Ano, stop no, makaraos. Tatang, nanang, umay kayo ijibalay. Ni punggok, malugluganan. Anya, asinaw, tinanglugan kinkuan, Jak nga rodam mo. Handa kayo matawawagan na. Hanay, asino nga tangay din ang lugan. Ay na, unay mudta na ya. Mala, mapantayo nga rudain. Tamang ano anya, taramidin ni Punggaw. Ay na, apay, asino ka ng lugan ni Timanugang May? Ay bagam tikin na siya silam. Amay! Di nak malaki ba? Di nak may busisa na! Siyak ni Angelo Kamuraw! Tay na tayo kumparik a kinamuraw! Gad, hape alimugan ka ni Ponggaw. Anyat masapol mo. Agsubli ka ni tinagapam. Awan lugar mo dito. Nataykan. Umay ko'y palagihip tutang mo pare! Di ka nagbayad! Iti saranay mo iti kanyak! Anya! Apay lakay. Di ka nagbayad. Idi aya iti saranay. Singirin kan pare! Ay, saan ba kayo? Jak nagbayad. Ay, sige. Bayadan mo iti saranay nga utang na. Basta panawa mo tibag iti manugang me. Marina, saan nga gasot mo man? Mabitla ang nanang. Kurang tisya nga kasot! Ha? Nabayagan na natayak! Siyempre, nagpursintong kiutang maway! Anya, kanyak kaya ti kwarta! Baboy ti kayat kao! Partin nyo ti baboyaw! Sayon to itad ni Punggaw! Taiso ti baunag amang ipan iti pangikan na iti karnit baboy! Tano di kayag tungpal iti kayat kao!
Mako na amo. Sige, itadtan, bakit? Atuin order yo karnit babaw, yung mga kumparay. Wow, talaga kaparpar niya, paray. Ay, katuan na. Atuin di bayad gaw, paripunggaw. Keep the change. Thank you, paray. Indon sa maranaw, nuang may tumay ko ilakaw. Agorder kayaw. Ay, gawin paray. Sige, paripunggaw. Sangapulo mo na kilo kanya. Sige, no tide, paray. Sige ngay, tatadali niyaw. Manungay mo ti orderan. 5 kilo manin Kantay pinapaitan na Weng, librin to ta pinapaitan na. Apay, asino ka man na lang logan ka ni Punggaw? Sak ni amang mo, anapayagan at imaga. Ha? Apay, amang, anyat masapol mau? Parjam tainwang mo, sakbay at akawan ti kalugaram. Anya! At samang sipsipot itinwang mo, kayat da takawan. Isu apartemon, tadi mo mabantayan tinwang mo, iti 24 oras. Anya! Parjam tayatangan nak, iti dalam na. Kanik kambasid, iti apruna. Baybayamon, day jay bara, jagkayat. Ay, wain amang, wain. Kan pagkudwan nyo, ti karnitwang. Kagudwa kada marina, kagudwa mat kada kayo. Pilyam dagitay lasap. Taiso titid mo kada marina, kanto'y asawa na, alinugana. Itid mo. Ay, wain amang, itid kaw. Mga kumparay, adto yan na kita order yo karninong. Nakakilo itosto na kita. Wow, fresh na paray. Talaga mo ta. Siyempre mo ta. Bagong party ko naman. Adto hindi bayad ko paray. Automatic to order na. Agyaman na pare ko. Punggok, lakay. Ayan nagiti nakaref a karnit nuang. Ni, jak mo Bakit nalatay alalya ni apong mo alakay Anya, di agpaysuman punggok. Kanyatan mo di tangay. Diyan arudam mo. Inala siguro na ni apong mo alakay. Anya, Nakaturogan ni Marina. Iruar ko man na hindi nakasupot a kwarta iti likodan ti kabinay. Tabilangag manain. Ay, aginarak laing. Dan urnong kaw. Ribo-ribo, tayo duldulin ko a kwarta. Naglakwak iti karnit babaw, ikan karnit lang. Gumatangak tao niti motor kaw. Kurang pay na ito. Basit mo lang kinin Oray, may salangin na babaw, mabalinay. May sabran nyo ang motor ko naman. Idulin ko na ito. Tasaan nga mo ti asawak ti may papaniter aramidag. Isagsak ko dito yung likod ti kabinay. Ito'y silupin anang ikak iti kwarta. Baybayak pa ila dito. Ala, ito no makadiskitarak iti nayon na. uy, punggok, lakay. Adda nang kung agkarkarasa kasi di rabi akas la silupin. Ha? Nay, diyak mo Nagtagtagay na pa siguro. Bakit? Saan? Makarangrang nga ron. Kumarasa ka sa silupin. Anya nga taday jay. Nay, diyak mo Awan mo nang ngagaw. Adda nga ron nang ngagaw. Di nak pinaturog tayo dya karasakas. Ipis siguro Awan mo nang nangagaw. Awan mo na putak. Lakay, adda man nang nangag ko akarasakas si dirabi Ay na, nadadahil sa terdram mo bakit? Di lamang mangagmumutay. Kitawan mo nang nangagaw. Anyangay nga taday dya akarasakas. Addan samot ulag dito unag tibalaytan. Ha? Ulag asasawang may? Awan? Mala, rumwar ka. Tapno makaawid ka mo dagaws. Sige nga ron. Inakla gumatang iti masapsapol iti kusina. Sige, mapana ka. Sige, bakit? Payakas dyan ibagbaga ni Marina.
nabayag mo tinadyak kinut ko tayo nakasilo pinakwarta nga idulduling ka. Inamang kidisok nalan. Alay, kung dito'y nangisil-sila kalikod ti kabinay. Ha? Nay, naburay-rayan mo tintay. Apay ngay. Jesus, nangit-ngit mo tindag ito'y kwarta dito. Ha? Apay ngay. Awanay. Nangit-ngit mo amin ang Diyo. Awanan dilembyo, nagbatay. Unay mo tigas doyang ngay. Nginit-ngit mo amin ang kwarta. Apay ngay. Awanan serbi na kito yung kwarta. Awanay. Urayak lagam mangaw iti dayda gundaway, manang biyanang. Gapo, tatagisaya nga klaon iti kwarta nga induldulin ko. Kuna kadya kibagbagay ti asawak ti naramid ko. Ngam di nakmet pagtalnaan ti konsensyak. Iso nga impunok matlaang kin ni Marina ti pananglukok kadagiti katuganga. Aklunak, nagbidutak, nasisira pa kiti silang tipirak, iso na aramid ko ti kasjay. Ngam naka-amerisak, kat nagkidawak iti pamakawan kadakwada. Alakastan, tuy pagayam mo, Punggo.